Oke, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel YouTube Hasyim Asyari ya. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah mengklik video ini. Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang suatu apapun dan dimudahkan segala urusan dan dilancarkan rezekinya ya teman-teman. Ya, baik teman-teman semua. Kali ini kita akan menonton sebuah video reaksi juga yang bersumber dari channel YouTube Trend Publika. Nah, judulnya apa sih dalam video ini? Dalam video yang akan kita nonton adalah judulnya Tokoh Malaysia. Oh, bukan. Lucu saja. Seosik bahasa Indonesia, tapi Melayu Malaysia takut sekali Cina. Iya. Seperti apa sih videonya ya? Mari kita tonton bersama, mari kita simak ya kan. Ini sok melawan bahasa Indonesia, tapi Melayu Malaysia lemah hadapi Cina. Wah, lemah ternyata menghadapi Cina, tapi dia itu sok melawan bahasa Indonesia. Nah, seperti apa videonya? Mari kita tonton bersama. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas sejarah bahasa kebangsaan Malaysia. Ada perbedaan yang mendasar antara sejarah bahasa Indonesia dan bahasa Melayu Malaysia. Bahasa Indonesia dikukuhkan lewat Sumpah Pemuda dan Konstitusi. Posisinya amat kuat. Hal itu berbeda dengan bahasa Melayu Malaysia. Walaupun masuk dalam perlembagaan atau konstitusi, ternyata hal itu hasil kompromi atau tawar-menawar. Jadi, kompromi dengan syarat diperbolehkannya penggunaan bahasa lain seperti Cina dan Tamil termasuk di sekolah vernakular. Itulah yang menyebabkan kenapa posisi bahasa Melayu Malaysia sebenarnya lemah hingga sekarang. Yuk kita simak video berikut. uh, Diambang kemerdekaan itu kan, dalam perundingan untuk kemerdekaan itu kan, pada Februari hingga April tahun 1957 dalam draft Parti Perikatan yang mewakili rakyat tanah Melayu itu, mereka berjaya lah kan, bertolak ansur tawar menawar menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, walaupun pada masa yang sama itu mereka terpaksa memberi konsesi untuk mengimbangkan permintaan orang Melayu itu ke bahasa-bahasa lain bebas untuk belajar dan mengajar dan diajar kan. Maknanya itulah perjuangan-perjuangan awal yang tercapai sebelum negara kita mencapai kemerdekaan, Rafi. Bukannya satu perkembangan yang berusia muda kan, bukannya satu perkembangan yang lepas merdeka kan. Satu perkembangan yang dah ada awal lah, yang maknanya kepekaan terhadap bahasa Melayu itu untuk dimartabatkan sebagai bahasa rasmi, bahasa kerajaan, bahasa negeri masing-masing itu memang sudah ada. It's not, bukan benda itu, bukan benda yang perkara yang kecil bagi pemerintah Melayu ketika itu, yang merupakan tulang belakang dalam gerakan memperjuangkan bahasa Melayu sebagai bahasa utama, bahasa kerajaan, bahasa rasmi atau bahasa kebangsaan ini. Majoritinya adalah guru-guru. Majoritinya guru-guru, dan guru-guru ini adalah guru-guru dalam aliran Melayu kan, aliran Melayu, dan mereka ini adalah keluaran-keluaran ketika itu, keluaran atau produk guru-guru Melayu yang paling penting adalah mereka yang keluar daripada maktab perguruan Sultan Idris. Masa itu maktab perguruan Sultan Idris tu, kalau orang Melayu dia anggap itulah Universiti Orang Melayu, sebab ketika itu pendidikan tertinggi dalam sistem vernakular Melayu adalah maktab perguruan Sultan Idris ketika itu kan. Walaupun ketika sebelum itu memanglah sudah ada maktab Melaka, ada maktab Taiping, tapi keduanya telah ditutup. Hanya satu maktab saja muncul pada tahun 1922. Kemudiannya adalah maktab perempuan di Melaka kemudiannya. Tetapi apa yang saya nak bagi tahu di sini, bagaimana MPSI ini menghasilkan pejuang pada bahasa Melayu, menghasilkan cendekia orang Melayu. Mereka inilah yang sejak dari awal ni yang menerajui betapa bahasa Melayu ini harus diperjuangkan, harus dipertahankan. Mereka ni yang bergerakkan kan, dan memasuki selepas perang kedua lah, mereka ni lah peneraju-peneraju apabila Kesatuan Guru-Guru Melayu Semenanjung itu ditubuhkan pada tahun 1946 itu, Rafi kan. Sebab apa, saudara Rafi, kalau
kebanyakan sebelum Perang Dunia Kedua, kepimpinan itu ada beberapa lapisan, daripada golongan bangsawan, daripada golongan agama, tapi daripada golongan biasa ni adalah mereka dari aliran sekolah Melayu. Dan buat pertama kali kan, dalam sejarah kepimpinan Melayu tu, bagaimana kita dapat lihat orang-orang bawahan, orang-orang biasa yang masuk maktab Ustaz Idris, yang mendapat training guru, yang akan dihantar balik ke kampung-kampung untuk mengajar anak-anak Melayu. Kepakaan bahasa itu ada pada mereka, sebab mereka di MPSI itu kita dapati di situlah tertemunya semua the cream of the Malay school, bertemu di situ. So, mereka ini juga di MPSI itu ada pusat terjemahan bahasa Melayu, banyak buku-buku luar diterjemahkan. Kekuatan itu terletak pada gerakan guru, itu satu. Keduanya wartawan Melayu, yang ada yang keluar dari MPSI yang tak mau meneruskan kegiatan mereka sebagai guru, mereka berkecimpung dalam wartawan seperti Ibrahim Yaakob kan. Tapi cuma Pak Saku Ishak Haji Muhammad, walaupun dia bukan daripada aliran Melayu, dia bersekolah Inggeris, tetapi dia juga antara pihak golongan-golongan muda yang ketika itu turut memperjuangkan betapa pentingnya kan, darah Melayu, bahasa Melayu ini, dan mereka sangat sensitif tentang darah Melayu, bahasa Melayu, sangat sensitif. Begitulah guys, sejarah bahasa Melayu Malaysia menjadi bahasa kebangsaan Malaysia. Selanjutnya kita lihat bahwa pada akhirnya bahasa Melayu kurang bermartabat karena harus bersaing dengan bahasa Inggris dan bahasa yang lain. Bahasa Melayu Malaysia menjadi kurang bernilai secara ekonomi. Yuk kita simak lagi ya. Orang Melayu, anak muda dahulu dan sekarang, apakah perbezaannya sehingga menyebabkan mereka ini aliran mereka berbeza, aliran bahasa Melayu Priman mereka dalam pendidikan bahasa Melayu mereka dan belajar di luar negara, tetapi beranggapan bahasa Inggeris itu adalah yang paling penting pada masa ini. Berbanding dengan anak muda pada zaman dahulu. Apabila era berbeza, cita rasa sangat berbeza kan. Zaman dulu golongan-golongan muda ni di era ambang-ambang memperjuangkan kemerdekaan negara, so semangat nasionalisme tu kuat kan. Apabila semangat nasionalisme kuat, nak memperkasakan identiti kebangsaan tu sangat kuat. Itu zaman kita nak merdeka kan. Tahun 60-an, itulah tahun yang paling panas, yang menyaksikan betapa golongan-golongan pejuang bahasa kebangsaan ini sangat-sangat mahukan bahasa Melayu itu dipertahankan setarafnya sebagai kebangsaan yang harus diimplementkan oleh pihak kerajaan, diimplementkan secara rasmi, diimplementkan di sekolah-sekolah. Itu eranya 60-an 70-an kan, di mana zaman itu zaman kita baru merdeka. Apabila orang baru merdeka, orang baru dapat kunci kepada kebebasan mentadbir negara ini. So dia semangat nak mempertahankan identiti negara, semangat nak memastikan bahawa identiti negara yang disimbolkan melalui bahasa itu harus dipertahankan, harus dilaksanakan. Itu pada first 20 years selepas kita independen, itulah perjuangan-perjuangan yang dilakukan, sebab itu era lain, era zaman-zaman kita baru dibebaskan oleh penjajah yang telah lama menekan kita dengan bahasa-bahasa Inggerisnya, dan kita nak menonjolkan diri kita sebagai bangsa yang merdeka, kita kena menonjolkan identiti kita. So golongan muda ketika itu tak heranlah kan, bagaimana dia cuba seboleh mungkin nak mempertahankan bahasa Melayu ini sebagai bahasa kebangsaannya, sebagai bangsa identiti negara. Tak heran. Tetapi zaman-zaman terkini, Rafiq, dia akibat globalization, akibat dunia tanpa sepadan kan, akibat banyak sumber-sumber akademik dan banyak sekali knowledge itu datang dari bahasa Inggeris, maka seolah-olah kalau tidak boleh berbahasa Inggeris, you are nobody, kan. You nak komunikasi pun dalam bahasa Inggeris tu sangat penting, nak bekerja kena ada bahasa Inggeris, and then you nak pergi international, tambah pula kan di era-era 2000 ke atas ni, bagaimana
dasar-dasar bahasa kebangsaan tu mula tidak dilihat seperti mana orang dulu melihat. Mula pihak-pihak tertentu mahukan bahasa Inggeris itu dimartabatkan balik seperti era-era 90-an, sebab the most important thing, Rafiq, perkara yang paling penting sekali, nilai ekonomi itu letak kat mana? Kat bahasa mana? Apabila nilai ekonomi itu terletak pada bahasa Inggeris, maka bahasa Inggeris itulah dilihat sebagai bahasa yang patut dituntut, patut difasihi oleh orang muda. Kalau bahasa lain itu bukan ada nilai ekonomi masa itu tidak diberi kepentingan. You cakaplah soal identiti ke, you cakap soal bangsa ke, yang penting mereka nilai ekonomi. Ini berlaku tahun 60-an dulu. Apabila pejuang-pejuang bahasa kebangsaan cuba nak meningkatkan bahasa Melayu, dipergunakan di semua peringkat, banyak tentangan. Sebab ketika itu bahasa yang memberi nilai ekonomi yang boleh meningkatkan mobilitas sosial seseorang itu adalah Inggeris tahun 60-an dulu. Dan saya nampak perkembangan itu kembali pada sejarah itu berulang balik dengan perkembangan globalisasi, kan, dengan betapanya bahasa Inggeris itu sudah menjadi bahasa dunia yang paling besar, kan, dengan perkembangan teknologi dan pengetahuan dalam sudut bahasa Inggeris itu. Jadi dilihat kan, dalam perkembangan semasa ini bahasa Inggeris itu adalah bahasa ekonomi yang memberi nilai ekonomi yang akan meningkatkan social mobility seseorang itu. Itulah itu yang masalahnya. Bukan soal jati negeri. Soal jati diri itu jadi soal kedua. Itu bagi saya akarnya berada di situ. Akarnya berada di situ, Rafiq. Saya ambil. Begitulah guys nasib bahasa Melayu Malaysia sekarang. Dengan kata lain, sungguh sulit memartabatkan bahasa Melayu Malaysia karena posisinya dalam ketatanegaraan Malaysia kurang kuat. Terima kasih. Jadi dalam ketatanegaraan Malaysia itu masih banyak yang kurang pas. Jadi masih susah untuk mempertahankan bahasa Melayu Malaysia itu di negaranya, ya. Dan karena disitulah masih banyak yang namanya godaan dari bahasa asing, ya kan, bahasa Cina, bahasa Inggris, dan bahasa yang lainnya. Dan terutama warga di sana itu kebanyakan bangganya malah menggunakan yang namanya bahasa Inggris. Ketika dia sudah bangga, sudah bisa menjadi paham dalam bahasa Inggris dan menyampaikan fasih, itu dia malah bangga dan dia sering menggunakannya dengan bahasa Inggris, ya kan? Berbeda dengan yang diinginkan oleh negara tersebut. Nah, yang diinginkan adalah bahasa Melayu itu bisa digunakan setiap harinya. Tetapi terkadang pun di dalam pemerintahan itu, nah di atasnya deh, bagian atas itu banyak yang profesor menggunakan juga bahasa Inggris gitu ya. Nah, di sini kita akan tidak membandingkan lah. Kalau kita ini sudah biasa menggunakan bahasa Indonesia setiap hari dan sebagainya. Nah, itu emang wajib, ya kan, wajib, dan kita fungsinya adalah untuk membiasakan Indonesia ini berbahasa negaranya dan juga untuk mempersatukan negara atau warga kita yang ada di Indonesia. Nah, kemudian saya ingin kedepannya mudah-mudahan ya kita akan mendukung terus bahasa Indonesia menjadi bahasa dunia sehingga seperti bahasa Inggris yang dimanapun orang belajar untuk menggunakan bahasa tersebut. Nah, ketika nanti bahasa Indonesia ini mendunia, orang akan lebih paham dan lebih mudah untuk mempelajari bahasa Indonesia daripada bahasa Inggris. Saya yakin bahasa Indonesia kedepannya akan menjadi bahasa dunia, ya, bahasa internasional. Oke, teman-teman, saya yakin buat teman-teman semua juga dukung bahasa Indonesia ya untuk menjadi bahasa yang dunia. Oke, terima kasih buat teman-teman semua yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe, dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.